hoitah sungkhum a peidoh ding chu. Aban pa hi ipi ham ti ahile, ihet ding u chu, Jonah, Afiat Machot pa jing le sei hiti uvin na. Ahin neokhat hakdam a kan sei ding chu tunia ngai hon adehset a Israel a um ho dinga chu Shufersal la iti uva dukan a chametz katin matchai kakichoh thei u ahi chu. Avodah Yad iti jongle Avodah Yad um a. Matzah shmura tile matzah shmura um a. Hila, matzah asira tile matzah asira um jing le chu chu khat khat in pratim in hil iti uvin. Matzah ragila tile um a. Abon a nadei jouse chu na kakichoh a nakoi thei chu ahinla. Ajan masa teng le matzah shmura pa neh tete ngai chu. Matzah shmura kiti chu akitu a pat na tui toh kisuhkhah louna dinga kiveng ahi chu. Ahinla khun hoilai kila, eiho ahi thei chu matzah shmura ahi chu eiho adehset a Sderot a cheng ho chu Rav pan, Rav Menachem Gamliel in Kollel mun a sem ding chu matzah shmura kichoh a pat na hoitah kiveng ahi ta chu. Chule i kakichoh thei chu kg a 60 diam 70 diam kihe talou ahi chu. Hiche chu ajan masa pa neh tete ding chu. Adang a chu ahile matzah dang dang ho ragila ho neh thei ta chu, neh thei ta. Hichu hin tin ahinla eiho dinga boi lou pi chu. Eiho nang isem nom uva le in a kisem thei chu. Lai sopi te ho Manipur a um ho jania ipi ham kisan man sanga chimukim a la uva ipi ham grape go pa tui toh ahel uva. Hiche chu mahadrin min mahadrin atheng pen ahi ta chu Hagefen seina dinga. Jana, arba kosot na dinga na. Ahile, langkhat langa ihet ding u chu ipi ham ti ahile. Ihet ding u chu langkhat langa, matzah hi ti ngai le hoilai kila diu ta. Isopi ho Manipur langa um hon. Alana di neilou ahi chu. Ihet ding u chu in langa ikan dan pau chu khangbel ilah uva. Tui isun uva, tui isun uva tin, Mayim Shelanu ngai in tin, Mayim Shelanu chu tui samkupna mun a kona tui galah ding, gathal ding, jan khat aum ngai chu. Jan a khovah chu tui pat chu matzah semna man ding chu. Hichu hin tin tui lum ja lou ding, ipi jeh a tui lum ijah ahile, agom lam tah a ijeh chu jing le hoitah a isei ding chu, tunia gangthei pen a kan sei chu. Akimagin nom ho dinga. Tui lum ajah ahile, tui lum toh, bachek pak suh toh le, chametz soh uva ahi chu, hia chu tui dap ngai chu, hia chu ipi ham, Mayim Shelanu tui gakithal doh ding, nisan akhoh louna mun ding mun khat a koi ding, jan khat, hiche tui pa chu ja ding chu. Ajole matzah isemna ding mun toh, bachek imehna mun pa, ameikong toh, amoida imehna mun chu akigamlhat ngai chu. Akinai ahile, chametz soh uva ahi chu. 18 minutes e ti bang uva, 10 minutes kah soh thei chu. Hia chu ipi ham, example ahi chu. Akigamlhat ngai chu. Matzah tah, akikanna mun toh, ipi ham, amehna mun pa chu akikhin gamlhat ngai chu. Atui jong, Mayim Shelanu pa chu ja ding, tui dap ahi ngai chu. Hakhana bol ding dan tun, eiho langa dinga, Eretz Israel a um ho dinga, poimo behseh hi a, isei bang uva kichoh thei uva. Boi lou hi la, hinla. Manipur a um ho dingin sei leu hen. Ipi bol uvem. Moida la uva, tui sun khum uva meh tau chu. 18 minutes a sun a pat a meh tau chu gangchal a na. An meh chai teng ule, ala doh uva, atah tau chu. Nge te ta. An tau khu, abachek pa khu ipi ham atahna mun ti ta, ipi ti ta, apuri tahna pa ti tau te. Ajil da pa ta, khat pa ta, atah teng ule. Man ahi chu. Aman teng ahile, aman pa ikhat lou dinga ipi ja uve. Moida thei kit uve chu. Bol lou ding chu. Ipi jeh ham, alui pa toh, moida lui pa toh, chia bachek pa chu, athah pa toh suhto teng ahile, jole chametz si kha thei chu. Hia chu, ja talou ding chu. Tabang sita pa chu bol talou ding chu. Ajo teng le pon khat kila sunga pon ijat ham khat kiheng a, Manipur a um hon hoitah a nahet ding u chu ibol dan u kan sei chu. Ihet sao ahi jeh a. Pon ijat ham kila, pon khat a kichun a kikan a, tah le a hem, tah keng a kichoi a. Kitang ahi chu tia. Poh lou hel ding kiti chu. Ihet ding u chu ipi ham ti ahile. Chametz kiti chu pom lou ding, poh lou ding ti ahi chu. Ipi ham ti ahile, apoh lou ding ti pa chu ikhel lou ahi chu. Apoh louna teitei dinga, hana mana mo ahi chu. Hethei ta. Atha jong ase nu, atha jong bei che, kana lou e chu. Khat asem kah uva khu matcha hiding dol tah hoitah kisem man thei chu. Hia chu, iti bol ding ham, tui toh, moida na hel tau chu. Thao pa chu hia hile, khames toh kisukha lou. Lhangpi a ihet ding u chu, Manipur lang chu ihet ding u chu, eiho Israel a ding ta chu context toh Manipur a ding hoi chu. Manipur a chu, iti hen lang hijongle, hoilai a chu, kosher le Pesach kihol ding u, aum lou pi a, amun in adai lou chu. Ahinla, a symbol pa chu itho e chu. Agam ilhut ding le ahalakha pa imansah louna ding. Ijo tho thei chan bol ding, Pathen in cha chu barakha eipeh ding, agam ilhut ding e chu. Ijo thei lou chu ipi kilo ta ding. Agam in adai lou chu. Agam toh kisai lou, thei lou tina ahi chu. Iti a chu, ijo kham chan bol kigot ding, iti bol ding ham. Moida toh tui hel ding, thao neo khat lah ding, mustard oil ham kahepoi, alhangpi a chu semen jai, silanga jao. Ram bang semen jai ham khat toh sun tha. Hethei nau jong semen jai toh, moida toh ipi ti tave, tui toh ahel ding, ameh ding. Ibola semen pa chu, thao pa chu, tam lou ding thao chu, themkhat alha ding chu. Atam lhah val a hile, boi kit ding chu a chu. Thao jing le hoitah in seina tin, thao neo khat alha pa chun, abeh dan louna ding ahi chu. Hethei ta. Ameh ding, mi thum mi li kitho ngai khat in ameh jing ngai chu khut na. Ajo tah a khat in alah ding, atah ding, atah jou le, makhva na koi ding. Tun, oven pa chu ta chu aboi pa. Oven chu pasut ta, makhva ding mo chu va chu, isopi teho hethei ding in. Ahile chu asi, chilai makhva chu na do. Thao kanna pa chu. Thao kanna bel chu, ani nin asin toh chu ning le chu. To. To. So theu ta chu tun. Eiho a ding hi, akhul nga ho ding hi, ahi chu. Example chi athu ding tau te na. Wa ho, ho. Athu ding tau te. Jing le matcha sim le matcha itha pat ding hon tin hakhana i lel seder nia ding toh kigon ding chi. Athu ding tau te. In langa gas nei jou behseh ang um jou nai lou ahi chu. Hita chu example a ti thu la, anoiya meihol ham, mei ham, thing ham khat ati ta chu, gas ham khat ati ta chu. Ahi thei le ta makhva ta koi ta chu example a khangbel. Khangbel chu alen ahi jongle hoi cheh chu. Alen hi ding, asin thei ding, thihpeh khat toh akisim thei uva le phai chu. Ta matcha pa chu kahe ta chu, katah ta chu. Katah jou teng le tui toh ipi ti ve, moida toh ipi ti ve, semen thao neo khat toh hel ding. Tah jou jou le, la ding, makhva chunga koi ding, sin khum ding ahi chu. Nom ho bol talou ding chu. Tha ane ahi chu, tha ana lou ahi chu. Asim ding dan pa chu agom thei pen chu ipi ham tile in langa ata sim dan pau chu. Chol jao lou hi la. 18 minutes sung sea chu chol jao thei a chu. Na tah jou jou a pat na chu. Ata tabang chana khu na sim ding hi ahi chu. Na koi lut ding, na sim khum ding. Amin tam na le hei kit ding, jeu dola doh ding ata. Ata khu hi ahi chu. In langa. Manipur langa hon het ding chu. Ata tabang chat khu hi ding ahi chu. Anem dan jong ahi khat jong ahinla, apomna thei ding ho chu kilhah talou chu semarim ho hilou ham. Apomna thei ding ho, tui bou toh, thao themkhat toh ipi ti ve, moida pa bou hi ding. Minute 18 kah ta chu na bol ding, ata sim a na sim ding, jeu, sa jong le khoh talou, ha nam ding, ima ding, ngai talou. Ju matcha hoi pen ta. Hete ta. Ju Pathen vai bou vin tin, jinglang le neo khat, Pesach a kigon ding dan toh halakha isei vat u ma hile neo khat sei be tiuvin. Pesach hi ding bang uva iman uva, kasher le Pesach, Pesach thengse a iman theina ding hin langa ho jong hin tin, Israel a jong hin tin, Manipur a ho jong, Pesach ahi ding bou, dol tah a iman uva, ijo kham kham iman uva, Manipur langa hon kum kit teng le, Leshana Haba Jerusalem tia gam ahung lhun ngai mu uva, ne Pathen vang hin bou hen lang. Amen. Eiho jong chilanga, Leshana Haba Jerusalem ha binuya iti theina ding Pathen vang hin bou ta. Amen.